Usiqeda ngapha. Yes. Wow. Você recorda cá? Wow. Yeah. Funeka sithule umculo kanene. Omo. Hello. No, lo ezovakala kaka. Kuthiwa ngosisondele emikini. Ndivelile phofu. Sisondele emikini. Guys, it's day one. Of Intsokolo. Mina uqala Intsokolo yabo. Difference le hlambe series ndibhale. Intsokolo series. Intsokolo series kaka le. Deyo. Kaka unenza series aro kaka. Chani. Kudiyo. Hofa ufuna ukwenza a reality show nona yami. But this time asoyenza ubomba. Ndikhethe utshintsha kwizinto zonke ezenzekayo ebomini. What do you mean? Kalona yami i-reality show ivela club ekutheni. Wena kaloku udla ngokutsho mos. Yeah, bombami bawulu i-reality like xa kutheni usuke kutheni. Ox. Njani? Like usifake emasimbeni unnecessarily. Sugqiba wothuke wena. Bayenzeke njani lento? Kodwa uzifake kuyo ndikucelela ba kuzokwenzeka le way bra. And then yenzeke la way exactly. And then wothuke kodwa ekugqibeleni ba yenzeke njani bra. Kodwa ngithe Abelungu inhloko. Abelungu baphile la hlobo. Njani? Baphila njani? Baphile la hlobo abelungu. Njani? Ba okay ziyenzeka. Belungu banemali. Belungu banabazala abazaba save ezindweni. Belungu abanakhe. Ebola awubomlungu wena. Oh. Awubambekisa life yakhe nqange so. Umthi ubambekisa life yakhe nqange so mlungu. Koshile one. Awuphela ubambekile anyway. Gqibeleni. But why umbambekisa ngoku? Kwenza longa ngitsho xa kuma kube ox ngoku kwenza lengazoba ox paphambili. Seko ox ngoku. Uyafuneka lonto kube ox ngoku. Kwenza lengazoba ox paphambili. Inono zenza uba ngabe ox phambili. Because ugqithile ubu ox ngoku. Njani? Ugqibile kaloku. Buboda ngoku. Khazolo. Like jojo la way anzoyicacisa ncam but la way sasiringa ngayo yabona. Yeah la mnana yabona. Mshimana. No man besanoringa ngayo ngoku. Ngoku. Okay. Sure. Is ngoku. Akanye. Ngoku before sicova record. Jonga kaloku yabo. Ngoku. Lo wakho. Loa. Okay. Yeah. Yabona kangathi. No kaloku okay more closer kuwe mandibekele hlobo. Oh okay. Ndifuna ubiza amagama Yala kuva. Yabantu sangabani. And then ndabuza why usifake le situation nalo mntu. Wathi yes sibenza umncane kube ox. Kwama? We. Yathi yabo but ku ox ngoku. Wathi yes sibenza umncane ibeko lihlobo because bekuzaba ox. Yathi but yabo ngokuba uyibeke ngela hlobo ngoku ya bizaba clear yonke into nonyelo. Ba okay hayi mina nawe inje into yethu. Ox ngoku. Yayibona ku ox ngoku exactly. Kanti bawo acceptile ngoku yaba u ox. Ndewugqithile ube nento nepholileyo. No. But kunjalo boy. No, kunjalo. Awuzenzicho. Ba. Ngiyazifaka. Guys like serious good day one. Simovile. Freidenberg. No bro. Oh yes, Basipi. Freidenberg. Oh yes, Basipi. Kwapitori. Just support ngebiscuit. Ketopaz. Suveze leipol. I wait kunjalo. Skis. Support ngetopaz guys. Otherwise, push a hustle. Ayikho enye ingakho. So we sacrifice everything. Saza apa, safumanisa space sisifumeneyo.
ngokusekwe-luxury bed yabona it's a luxury queen size. no queen kaloku lwatha king King size ukhulu kuno queen size. ewe Ndikhumbula wrong lo way. namtshizayikukulisha lo way Ndifuna double check and go show. Andiphikisa otherwise try and go show. jonga otherwise but mna ke if wena ufila ukwi-queen it's fine Thetha ngesize ngoku. mna ndithetha nge-king but wena if uzifila ukwi-queen size it's fine uthini Ngoku Yaba ngiconfirm. waste idatha yenyanga ke umshito ugqiba idatha yenyanga Ngele Wi-Fi. sischedulishile nayo Ngele Wi-Fi. but bra like serious like the way siyenzayo ngenye way bra kudala sayithetha le way sisesebrayibosini esasikhathi nawubobosini brayibosini bekubhekbhek Dala ya. sibobosini esasikhathi so sayiringa le way nomntanam ba iboyboy ngemini ethize mhla uthize kuyawubanje yawo zenzeka from PE to Joburg boyboy Kubo. kwenzeka kwadizi utamchayi tachayi kaloku What amazi easy as usual. as usual wadizi but ibheke egrotman oko and yazi ya sensitsho kule way bendibana nabantu pe-East London baninzi gqithi hayi hafu nini sakukhumbula jo unqabile lawe wejonga neza besidibana nam phaa kum esipana kubo buyile konenye engichaza lawe ithi yesigadwa yi-security ho Celebrate. ayibala Ithisekileyo obvious nabo yesigadwa yi-celebrity ho sigadwa yi-celebrity kubo Instead of but ke kuyo yonke kwalono leyo guys kule way sidinga imali niyahleka nina kamandi ne aniyenzi nix phofu bakhona abanye abahlala nona wekani sasenza nona membership. as a membership ke kuzenza ba umjita akwazi uba makaphile yabo but akuphileki ncamncam yabo so ke ngoku uyaphusha umjita esayidini uyabo and njengoba siphusha ke ngoku sizama nezinto zezisponsor ke ngoku and then izisponsor zazigqaya phi eJoburg boys so sizophu sikuni yabo Kubo. from now uyaphambili yava ndithi ndikwi-king bed Come joke camera. sabet mna ndithi ndikwi-king bed lo mjita uthi queen bed yena Bengibuza. oh Ba ayikhongulu na king size iyo queen size ne king sized. sensitsho i-tripod yethu yi-225 litre Kudala nje neso slovo nje. ya mntanam but sensitsho kaloku le video nona yam saphinda sibuyele kule video mfethu Sabuyela kule video one day. nakwii-comments zenu sabuyela nakuzo yabo ngemini ephambeneyo But abona namhlanje siqale grand la festival nami for film yethu. Nwana. Sometimes nominated guys ne Official selection for a film festival international. Yes. a push creative control The name movies. please get support guys again kokoko yabo ningene senzani photoshoot ningalibali Yeah. yabo otherwise kwangoku sise-based apha endon siphi Ufuna ukuthetha siphi? Awuyazi basiphi. erubberidge Come on. Brian hlala erubberidge Bayichazela mani i location yethu.
That's a bleeper, Joe. ufika banebomb apha yonza iblipa za-edita ukwangu. But jonga guys, like first entrance yethu andiyani noba bayambukela uYouTube abamba lapha yabo. Yeah, it's fine. Mhlawumbi bazosixotha after lo. Understand isixhosa ingxaki. Fondini kuthiwa umama walapha yabo. Kuthiwa mama lapha unomoya omkhulu. Ndonlondo. But kuthiwa akho rules nje as long as ubhatala irent. No, akatsho ntwana yam. Sensitsho mna ndicacisa indlela yami yongena apha kule ndlu. Sure. Kuthiwa umama walapha unomoya omkhulu. Ntoni umoya omkhulu? Yayibona we? Yeah. Ndimntu omnyama. Naye ungumntu omnyama. Kangekhala yakhe. Nge-skin color. Yayiva la we? Kuthiwa unomoya omkhulu. That means you're strong. It's fine. Akwaphuma yena. Kwaphuma unotarpetsu. Kaloku sava ujacaranda. Ukwikakanye njani ujacaranda? Atusemaza ujacaranda. Angayiba ujacaranda guys, like abanye abantu abangayazi mhlawumbi ujacaranda. Umna ijacaranda back in PE ijacaranda it's chovalale. Ichufta. Yeah. Yabo. Ngene kwezinye indawo. And yazi mfondini but ababutywala kuthiwa Brown. ababutywala ku-brown buthengiswa kubunala brown cap. Sometimes kuthengiswa nangekopi. Yabo R2. Yathengiswa ngekopi. Igqibela ithengiswa ngalawo wezi ziseplastikini. Mamela kaloku. Ikhona le yenziwayo. Ele ifakwa izihlangu namatayera. Lawo xa ucinga bra like serious yenziwa lawo la. I think sisonga endakhe ngayibona ngathi grand poof i-information sisonga si-brown ndiyana nanoni ezinye mhlawumbe dry yeast nendondoni mhlawumbe mhliyafaka isihlangu si-1 nje mayitsala la dry yeast Like lo mshito fanele yasiqonda hlangu F12 nesibemdala kwenzela safermenta kahle ubutywala. Yes. Kona kwa live ivumba lobuchove. No man. Imagine lanja igama layo ujacaranda. So no binjani lanja. Datya ipalpele boy. Kubo. Ithi kubo le kaka. Kuthiwa i-wash down. Islanda bro. Why best you wash down ipiya nje. Indizenzile izinto eSlanda. Usiyapi. Masiyeke le but sensitsho nona yami. Ndiyenzile into kula eSlanda. Kubo. Didibene nabantu abafanana pha. But it's fine. It's fine. Only fine. Only fine. Zamanu sithi it's fine okokoko. It's fine, masiyeke mntana. Hayi kaman, kwenzeka no yinone kakanitshayile. Remington. Hey guys, ngishaye Remington. Enjani? Remington Gold. Yes. Not nje is weak. Ezazivulelwa. Funny ndiseJoburg. Sele Enverosh. I'm in Joburg. Ecela sele Enverosh swimming pool. Kele. What time? At what time? Then what time like 1:30. Then 1:30 khane lani ngo1. Londiyo. Ngoba kaloku bendatsha lo mnana ntatsha ngo1 ba asesilala ngoku. Bona baleli kaloku kudala. Thina ngosivula la wena sheka no-2 ke. Sisheke so-2. Oh, cause ndiya thumela text ngo1 ba isiyalala thina ngoku. Yadlala. Stienvarosh watipa ubhuti wakho. Obvious. Alali mina qanxelile. Uyitsho. Alali mina. Besele imisolo shot ebomvu ke kokusela Heineken. Usele la Heineken. Babesele shot ebomvu bengazolala. Usele la Heineken after la Heineken wasali noma shot eziyi2 phaka la we. Phaka eMvarosh. Uba anayikalela. We kaloku sayekela bani. Fanele uyekela bani la kaka.
Abusha ku-display kalokho. Exactly. Sebenzisa chance yakho ngokunayo. Sifile ku-display. Mntanam xa ibekwe phaa kulaa display ijongiwe ngakanani. So that time une-chance sebenzisa. But nobuyayiva leyo. Nakuba buthini. Because bra like serious. Yabona ngesa sikhathi ibekwa phaa sekujongwa ba hey kukhona dust apha. Ema neke clean le ndawo. So yongino ke ngokujongiwe ba okay. Khumbula mama hayi qinile nyana ebingekho ngaka lento yabo umomile ngesasikhathi Umnqinile futhi la khawushingula hela bukela TV ngu seba ubukela wrestling la we ebekubukela tennis ukumne stress and understand it unamlana ngone okay sure bukela tennis jo bras nizi izinto ezifani esidibana nazo enyanya sifani ukuthi because iziphelanga I know my jonge ke ngoku hleli siphandle ku swimming pool so ke ka fruit plan mos uyayazi ndiyothatha ipail yo kodwa yo waseslovo kale nazi izitulo bhuti kodwa nawe mzinazi izitulo zibekwe la way mazikhutshe and then abantu bahlale phansi phandle siphakathi endlini zikwiphethiyo kuvulwe icango utsale nje isitulo esiwani wesinanje basingene phansi ngalona bayasesa maniyobamba isitulo manihlele phansi nanku umziye ethi gcine epheyile but nale camngwami ngeke secamngwa besemva kwendlu but ndiyalibona yeah but lisemva kwendlu jo tuwemva kwendlu nale hello chita kuthiwa yiko hayi usuka lapho bhuti vele uzifile emunye usuka lapho bhuti hayi waseslovo kaloku baluthetela siyazibhlengisa ngami binganda izibhlengisa ngami le ithanda lani prime master ithanda lani ngisinyama ngesikere guys the high commander we I have a good feeling about this year kubone nami ndiva ku bright lonyaka and guys otherwise thank you ngesupport yenu man guys like the way nisipusha ngayo like especially mna I feel like I'm the biggest supporter for Ustoner shirt so i-comments zenu mane ningena phayana nami ninijonge yeniyuca sometimes but sanikhanike nobazi bangezi wasani bangezi masiphuleni guys enjoy your life keep on supporting and tango ndibele basinayisa nezikipa sinayisa izikipa ngokutsho sika-help out upolo yabo malinga ne-250 250 skipa and then ke ngoku nendonekaka nejezi yona imali yeah 350 rands yabo ngathi zamaduru kwenza ijezi izobaduru no but sayibona sakabe sithengisa 350 ngoko kaloma wangabe week aba phofu zinwana zami no high be high kubunxiba iskipa match yazi nangibala way emncwabeni inqonweni yami nalana basisiplashiwe no eyes siyofota yabo so nalana bawking ndothengisa ibrand so nanxiba iskipa sami sika hop out to pole khango nje basifota phandi yacinga ba hey man why man injongo lomncwabo ndicela wonke umuntu olilayo phaba hapa utupole emncwabeni nabo yazi mhlambe saskipa hey man winding up polls khona neza mhlambe underscore ngofakwa lekaka bakhona abaclaimayo kaloku emncwabeni bra yazi akusezinto kufanele bangcolile abantu ndio bangcolile nyana abantu bra abantu bangcolile jonga fonini kukhona istory nakhe nasiva esi story si about yabona ba mna nawe yabo sifaka abantu abayi4 njani
phofu mna ndifaka abantu abayi-4 na ufaka abantu abayi-4 kwipolisi yabo yeah njengoba ufake abantu bayi-4 kule polisi same time mna ngingabahlala iplan hey siyeke yena kwabala bangenaline ngakho ungakuthiwa culpable of ndondoni ubona ezawe kuthiwa ithethile conspiracy to commit ndondoni bubalisa khona ngiyatshiswa amabanjwa ayilana during i-covid bayansa bahulusela kanjani funeka sikhe siyokwenza i-high school ndondoni sokuba wazoba la wabanjwa usihle banjwa like serial wayibhala nje ku-Facebook wafika makhata apha kuyambamba yini ngayithini loo nto leyo bra bejoka lamjita nge-high school yobutywala bra ningakulingeni nenzele lo kaka lena ndiqonda masithi alingene nenza lo kaka izawutsho la ukuthi acha ithe masifaka abantu abayi-4 kwipolisi bhanxekeni ikhona lo beyiba don't that video gone viral next thing people of South Africa there's a new trend yofaka family members don't by 4 to a couple breaking news South African couples have started adding their family members to policies 4 each asingole bro kuthiwe kumakhoruso kuthona ngicima mhlawumbe kuyangcolwa iyajoma umzekelo mamela yabo obuqo mamela nyango lo wethu nalo ngapha naye ukuthi gugu why siku moya ayifaka grand wena sozivalana ne-first year yabo okay mhlawumbe ngugogo ngizizwe sathetha ngayo makasongi efethu samkhumbula umakasongi bra guys nibalisele sesibalisele awusibukela umbukelo no-stoner chats dembuka sona makasongi yewe sesibalisile ewe fuck bakhona bangamaziyo mazongi ukuza ngibonele nanam yazi ngibona la reflection yala moto ngicima ngamehlo abovu bra bona back la reflection bra suke ngathi into ethi so njani like ezayo cause into yenze sondela sode mamela kaloku why la plane at that time big better pa so la red wangathi uyinto ophesikwa la back so yeza le way ngibona la reflection yala moto ibihamba so ngicima ngamehlo la way yakrobayo so ipi reflection yemoto inyukile kaloku uzayibona sayibona phi xa kuphinde gqithe imoto nini ndiyazi kaloku ayibo ndiyazi laphi mna xa kuphinde gqithe imoto banxasha ngibethu 11 ngoku hey bra yeah akho ningazi ngathi kwi-bra ezekayo man like it's been a long time mfethu ndifile hlobo nisifila ngalo yabo ndisifila free but ndisekoneni fanana because I can't relax yabo kule point ndikuyo at this time yabo fucked up ngoku kakade kakade everything is fucked up bro nizi nosishiye emva ta bra exactly bra but yabo sekupusheka le first day bra ibona ininzi ikaka ibona kupusheka bro hey guys in the studio otherwise siyaphusha ngumfethu le mali simane sisave kwaba bamane besithi sazama studio guys not cheap guys please support us guys man nanicela guys ngoku support yenu mayithi nje man guys yabo sibe nophusheni yo bros yo guys shinthi kwam nisponsors zethu guys ke sibe bahle sike sikwazi unirepresenta sharp ebhayi yabo ibhayi phozana nona noba kuphila asingoba semntweni basegooks yeah kome siqayisela ngegooks thethenye nanam icontraumatized what else is
Andifuni ngxoka. Ngambona uTuku kujonge ibhubhu. Kan umbone tu wesukuku lethu ubhalwe kakhulu esifubeni sakhe. Ndinantsi gooks. Uvile besithini? Kamumve ngoku. Kamumve. Besithini? Mani. Beyisho izolo le wena. Ngoba bezibindononi. Cha ingxaki bendishukwa le beyenza. Besithini namhlanje? Bencokola nawe kaloku bengekho boyiko loo nto. Because awumazi lo mntu, ndim omaziyo lo mntu. And uthe gqisa sithi hi Puti namhlanje. Yabo? Hi Puti. Yabo? Sharp sir. Abendhlala phansi ke wona light le kaka. Dathi nditheke mina ke ba ngisaba ulibona igugu lethu. Yabo? Into zinjalo. Sure. Okanye ndizibone niseGoogle ngathi into ezinjalo man. Kwale kaka ndithethileyo. Wathi nansi igugu lethu. Igugu lethu name son. Afuna ukuseGoogle lethu. Bulawa unye ngomno la mntu. Wabe nibalisela babe godkena le kaka yakhe. Sure. Bulala la mntu. Ngibula. Ethanda utshintsha kala la kaka. Umsonimgile lapha. Angendawo ngoku. Ngingeni enindawo. Intsokolo apha phandle. Alalwa tu. Khazi. Ngakho? Ngapha? Yeah, benilungisa phambi necofa. Yo, nini hayi. Hayi lebele square le kaka besithetha ngayo. Gugu lethu, igugu lethu indoda yakhe ndiyayika nam. Yo. Bona nje emehlweni la mjika like a nice la mehlo. Uzi. Antu kumntu endirhabileyo. Ngiyacela. Beniba uphakama ndiyojonga lokho. Ngiyacela. Ba ndiyaphiswa la wena. Ndiyaphiswa la wena. Mokaka. Komntu hamba baba. Awumva? Yeah. Hayi guys. Hi guys, please guys man, keep on supporting you guys. Like serious sifuna nyani lento guys. Kubona lana la, subona la maphupho la kuthiwa ndancama yonke into, ndasuka ekhaya, ndashiya ikhaya lam, ndazothi Joburg. Ndayotsho down siklo kaka. Like guys, like literally, like serious bro. How do you believe it? Yazi kokho kusisiza endleleni apha manje ngibiza indawo eyi1 manje sithi umna nami unibozile ikake question eyi1 bamna nami ufuna ujika dijika ndiyapi Ungxaki indlela okhuza ngayo ngweni lo mjita angapeniki sesila sesiqalile osikwazi upenika like ndijika ndiyapi andiyazi kaloku indlela openika ngayo engathi uzathi hi man Sims masithi no dog I'm like bra kule way like serious this shit is happening kahle mhlawumbe unokudala ndiyicinga Salive intwana yami. Yeah, because nangoku seni accept you. But kaloku leno nithetha ba guys like sikla point to that point ba hi dibeke khona kumuza bamse edit le film emtokweni oh sure yabo ezakaka ba Tini izingoma zezimane sizithetha ngeghost. Kusihlathini apha. Sikhangela igolide. Guys, we're in Joburg. We suffer every day, poof. Egoli langa lide. It's our first day. Kusihlathini apha. Uzolimala. Uzolimala. Asifuna ulimala. Let's be careful. Nocinga ulimalisa abantu. Nokasizixhosa tyanzi zalazi hlathi. Makayeke ulimalisa kwanto. Angalimalisa into makayilimalisa mhlawumbe ibank account yakhe. Ethumela idomolo apha izisaphe kuthi. Creative control. Kaloku. Sabawe. Utyala bomcimbi sabawe. Ezisisibindi sabawe. Otherwise cause yabona like njengokule ndawo sikuyo ngoku you might think like ngengene yabo ngoku cause si branch out
because any brand you say it's a buy must. Askayeke buying. Yeah, askayeke buy. And then says up at Joburg. Can you believe Jeba slap at Joburg? So the mic a one laptop, a camera. That's the only fucking thing. It's not your car. Yes, the way it's gonna be like it's a store, like proper. Like you opening line ready like so the mic one, a laptop, the camera, car. Like the way it's hanging you guys like sizixelele ba noba kwenzeka ntoni mayenzeke but le way sibawelayo sinqwenelayo ngasikiti phumelelo yabo noba kukanjani because nathi yazi lo kangicinga njalo ungayicingi brother ka ngiyayibona le dijogile ngiyayibona like ndijonge around ndiyabona sine mic laptop because nelibhakethi selifumene kulomnana asina nix necamera yeah umzaba mnalo nyaka andiyazi why ndi excited kangaka yeah so let's sit about like ayithethiso yeah lelo sithi ba incharge ka uma ingathethisi guys so please nyano man like sifuna keep on like sinivise kamandi cha inayo abene stories zone balisela because otherwise yena uthi nexoka nini isikaka zathi ndinexoka isikaka ithi mhlambe yayispice napha yabo but kodwa sothi ndiyexoka but kodwa but lo nemini zakho hello balise ngone kodwa nandipha zange yenzeke le winga kalo but mengqondo ikugcwele ngene uthetha kaloku mna nami at that time yeah uyayibona nawe ba build up bankenda yakule ndawo ivele yaphela kuyo nxa uspice wena uyawuthi kuphekwe ichicken instead of uspice la chicken uthi qine pork phakamisa nkonde ayimali lo nkonde yazi no mani ngayo yonke into lona le yeah ongayityi chicken ongayityi pork iyeke ongambi imandi njalo lonto iza kum uphambe hello imandi njalo lonto kumla bakumla ngazotya nix ize kubani kubani futhi weda bengazotya inyama yodwa sizenze izinto ezi-advert yo ezinondoni episode for advert bende ne saba nemali funny nice when a man increase the ad revenue like guys like we need like nyanyani like every cent counts ever so nala advert 5 seconds kayibukele yonke mndase bras ncame kwando so iskipa mndase kayibukele yonke idlale guys andifuna ukubonsela like sincame kwando i-Oxley way ndansenva city yabo ihleli phaya bona siyafuna mosiyamo siziza kaka sizaba ne-degree sizaba successful sibophe kodwa no awusithi eziwifuni bebende yeah but yeah so sizixele basaba successful ngosiyanyelana ba bani uzafeyila man mbokwenza i-YouTube channel kakade man uzafeyila man usithi abantu abasubscribers man silahana ngalondo 5 years later most yethu yeka ba some most yethu bazama i-YouTube channel abanye bayo audition for ilondonzi like yonke lana sosinyela banye bangotishara bese son bengitishara mina sonfunde for yofundisa bangotishara namhlanje once uphume kula safety net unenu life akuthi gone hey man ayikho bad man le mali yazi ningayenza i-rent ningayenza into ethile le mali ositeva sitha soziphangelele ngqondo yami everywhere yeah you evaluated them no we are mshito ya Sunday APW we are mshito kaloku on Sunday like umculo no tuzama nocula guys ngiyaweza dinga isikhathi yeah nakubamba podcast nsisho nje like nizama nomculo guys Opavarito
blessed in thy Nzima ubhaleza way for choir. Yeah, wena. Like imagine ubhala each part yonke for ingoma mhlawumbe 5 Beku minutes. solo ezi4. Kube ku second 10 and the first 10 and zoyi 5 ezapart zihammelana xa zicula zonke. Vukani Zulu. Olela sindabeni. Yibona zawe. Ejona ikhumbula kodwa choir bro. Abantu bayana basasicula choireni. Bayaz like abanye abantu noma bacimba le voice nithatha bejo. Le voice ya build wayibona. Miss Young, voice ka Miss Young one. Bona guys kukho umiss elungisa yabo. Omama lo we angel. Yabo. No induthu kuye ngoku Miss Young one yabo at this time. And fun xoxele yabo. Life yakho. Kuye. Yeah, umphethe amasimba bakhona lo nami ngiko perfect guys yabo. But ke ngoko isikhathi sihamba uyikhulu realize umuntu ba ubona lo wamama hayi legend Mpita ngizibona zawe kabantu abayana Brian funeka ukuba lungisa Mstobi yeah favorite lisanzo bablipa because ngithethe imendle yeah oh bro nabanye asuthetha ngabo. Okay man, but like baningi bro, baningi. From a primary poof. But what I'm saying is la mama wayenza into. Yeah. Your voice yam. Bona voice yam echoiring at that time. Bayoxelela wabekhala ngam. Oh, put moy cause akakakaza sithi. But ayingoku hayi noba yo ba right. Bayoxelela no mama lo wayiphambana ngayo jo. So funeka sibuyele kula wethu. Ngesikhathi siphambene nabasingcola lapha etoilet. No. Hola. Lujuwet. Sleria mea ya. Nabasicula etopra. Is dying. Is away. Kebro kanene la solo tu. Yeah. Shell Terramir is dead no. Ka Vivaldi, I think. Yilena nam dancing zayitu. Wena wawune yakho yebase kandilibele ke kule yakho. Depends thina. Kaloku yazazi uyajamba wena khona into engathi ba serious. Beka phansi. Umculweni wonke. Xa sishike 2 weeks before siyocula. Phansi ulile Miss Yongwana. Hey. Man, zange nikuthando lando. Thando ikwenza lapha ucula. Tomose. Norutomos uthando lo wako yamngera. Yayindim nawe sehleli phana notalwane. Ukhumbula ukuze nimane nilaga pha. Xa ibuza izakakabe ucula nolomshito wathweni icula ubofu komane kulagwa lo way. Okay. Yeah, yayindim nawe sibayithu mina ngicula isolo ye10 ngicula isolo yebase. Dajamba. Wajamba ujamba kwayera yonke uyika la base wajamba kwayera yonke wathi yasiyena qoba la wedi diwanga ngichazele ke uba ufuna ucula because nami nasibona manje bina sikhathi rehearse ngicela ba you are ngene performer and you perform isolo pha bina no abansundu nabamhlophe ebola kaka yayingoma e1 le I think engunyaka e1 andikho sure but I think engunyaka e1 abansundu nabamhlophe. So ndangena futhi exesha le wrong because wathi la mama xa iqala ukhisingala ndangena kanti nami bangene ngelasikhathi abanzulu namamhlophe yayi chorus le yayisolo phapho noloni yakho yakho nayo choir lo bayengibani mezicula ka 10 boy usho mas kwakumane kufanele team number kufakwa umoyi yani izandibulala le way yo lo mjita afika qhoshe phancane yasas le kaka yabona that time nani epalon exactly anfunqoka at that time nanipala ukwixesha kaloku apha ebomini bomntu noba ungayimbokotho uqala ubomi yabo sure fumanise mhlawumbi ungeza kaka zidikayo kokwenu njani vele kutsho khona abantwana abadikayo komakwabo ezantwana zitave egqithi yayindim nje lo ezazixaka wawutavile wena but sesithi umuntu uxakileyo yabo azanaxakile exactly ndithetha ngaba bantu and ba understand and yazi bra like sisathetha ngalono le yazi bra abantwana bayaba abuse umama babo bra yeah like akokurela we bra njani iqala like ufena ukwabanwana mfethu indanga zethu mfethu ezibethe umama babo bra ye bra foni jonga bra amagama accusing semtanzana bra jonga bra nibonile yinto pha andiyazi kwenzeka ntoni guys ngabe kuthiwa mhlawumbe bathanda baphambana mos abantu abaphambanayo babe nento ezithethelela ba
hayi noba uziphakama ngosekuthiwa niziphakamisile guys naba abuse abazali benu bra kufika omnye timer pha endlini bra lo timer upeyile yabo lo timer ufika apha endlini ulamile yabo ipewa peya nini abantu nge-3 I think so but ulamile lo timer yabo so nje belamile lo timer usuka pha kuye endlini uzotsho apha kuthi endlini hayi man guys man kunje nanje ndilambile mnana wam nge-3 waduka 3 4 5 lo days wafika xa ifika wanyengeza ikhadi wagqiba wathatha abantwana bakhe wavaye lo wibra so lo timer ke ukufika phana ba yima ndilambile la we ngabele kudala nokutya khona nodibanisa ngaye pha so ngicela man umuntu ongikhapha siyotshe ebhankini ndotsala imali xa kufika ebhankini laws 70 rand bra from uyityeyanye jo ezansuku bengekho ngazo bra ingxilile hey afuneka athenga amasi la timer bra amasi jo namagwinye yazi abantu abalawo yakhona indiki ngathi uGod solo kunika isibhanqa ilotho ufika ikake ku-IBWT ithi ndaspendi 13,000 kwisibhanqa sengazana lamajita aba indodla yabazali babo soze ukhumjita abindodla for uzakhela iflat mhlambe masithi wena ubindodla katamkhulu wakho sithengele equipment umzekelo asoze yenze nawe lo kakho uzayicime indodla katamkhulu if for ngoku basinokwenza imali ngoyofoto uzayithetha uyithumele somewhere yayibolo wena soloko zezazibhanqa zizayo incila namangazana achayiweyo kho like why man soloko ingabantu abalawe bra fike kuthi utabani uwine uraf wenza iparty ku next year iphelile 1.1 million nje awuna nix kukho omnye umjita yena yabo intombazana lebisenza ikaka kutatayo kukumjita bra lo mjita caba wabhodelwa timer yelo xesha wabhota ngalo lo timer yabo bhoda wo timer usheke nonozala le kaka inwenzayo ku-abuse unozala njani Brian ifika and anytime pha endlini yona izixele bizawungena apha endlini yabo unozala wayeza utixa utixa into mama ndizawutika ngetiki indlu kabani indlu kabani ishiya kuyo indlu kamamayo le fondini exactly lo uzathini khona babe indlu kabani uzathini ngetiki mama abona le ndlela nikubuza ngayo ikaka eyibuza umamayo yona ba indlu kabani lena ba indlu katatam le yabo jonga wena ngasikuvaye man ugoduke because akhona ukudibanisana le indlu wena awuchayiwe lo mjita lo lamjita fone naduncula iplug hey bra lamjita ubanjwa ngamapolisa abuye uthengisa iifoni izinto apha endlini like I don't understand abana balela hlobo bra Chaya for sure dog for sure ngoba yiyo kaloku le imenza phamani but the way ayenza ngayo la wila kaka uphambene lamjita man